Leplaboi khalluba enakta adubu leiramdre nahakti machet kaya thokna kairaba thamoise nafam da kai hoba tawda puduna hallage panthong pham leitraba nungsiba ki lambida halaku haiba yadraba nangi aigi nungsiba khamba yada chatkre ngasidi tambiramani nungsiba khangalamani apamba masaksu aduga karigino kaina maicha khangbana tambiramdriba tambiramu kaina maicha khangbasu onkrabada hakchang polangda tangoi adubu akawba mati mutpa nairaroi kauba ngamlaroi nangi wakalsu